Kutipan kata motivasi Charles Darwin. Misteri awal segala sesuatu didapat dipecahkan. Kata-kata bijak Charles Darwin. Pikiranku sepertinya telah menjadi semacam mesin untuk menggiling hukum umum dari sekumpulan besar fakta. Membunuh kesalahan sama baiknya dengan layanan, dan terkadang bahkan lebih baik daripada itu, serta dapat membangun kebenaran atau fakta baru. Makhluk bermoral adalah orang yang mampu merefleksikan tindakannya di masa lalu beserta motifnya, menyetujui sebagiannya saja dan tidak menyetujui yang lain. Fakta-fakta palsu sangat merugikan kemajuan ilmu pengetahuan, karena seringkali berlangsung lama. Tetapi pandangan salah, jika didukung oleh beberapa bukti, tidak banyak merugikan, karena setiap orang mengambil kesenangan yang bermanfaat dalam membuktikan kepalsuan mereka. Belakangan ini, saya telah mencoba untuk membaca Shakespeare, dan merasa sangat membosankan sehingga membuat saya mual. Siapapun yang menjadi seperti terserap dalam subjek apapun seperti aku di dalam milikku, adalah kejahatan terkutuk. Independen, kami tidak mendapatkan penjelasan ilmiah tentang itu lebih jauh. Kita dapat membiarkan satelit, planet, matahari, alam semesta, bahkan seluruh sistem alam semesta, diatur oleh hukum, tetapi serangga terkecil, kami ingin itu segera diciptakan oleh tindakan khusus. Pada pandangan sederhana, masing-masing spesies telah dibuat secara. Seorang pria ilmiah seharusnya tidak memiliki keinginan, tidak memiliki kasih sayang, yang ada hanya hati batu. Betapa pentingnya masa depan, sampai sekarang ketika seseorang dikelilingi oleh anak-anak yang bertahan. Ini adalah yang paling mudah beradaptasi dengan perubahan. Tahap tertinggi dalam budaya moral adalah, ketika kita menyadari bahwa kita harus mengendalikan pikiran kita. Saya suka eksperimen orang bodoh, saya selalu membuatnya. Ini bukanlah yang terkuat dari spesies yang bertahan, juga bukan yang paling cerdas. Kita harus mengakui bagaimanapun itu, atas apa yang saya temukan, bahwa manusia dengan semua kualitas mulianya, masih mengenakan kerangka tubuhnya, tentang cap tak terhapuskan asal-usulnya yang rendah. Monyet Amerika jika sudah mabuk brandy, tidak akan pernah menyentuhnya lagi, dan karenanya jauh lebih bijaksana daripada kebanyakan pria. Saya berubah menjadi semacam mesin, untuk mengamati fakta dan mengumpulkan kesimpulan. Jika kesengsaraan orang miskin tidak disebabkan oleh hukum alam, tetapi oleh institusi kita, maka dosa kita sangatlah besar. Manusia diturunkan dari berbulu, berekor 4 kali lipat, dan mungkin arboreal dalam kebiasaannya. Misteri awal segala sesuatu tidak dapat kita pecahkan. Apalah yang bisa dituliskan oleh buku seorang pendeta setan tentang pekerjaan alam yang canggung, boros, blundering, rendah, dan mengerikan. Bukanlah spesies yang paling kuat atau paling cerdas yang mampu survive, tapi mereka yang paling mampu beradaptasi terhadap perubahan. Perjuangan terasa singkat ketika negara beradab bersentuhan dengan orang barbar. Seorang pria yang berani membuang waktu 1 jam belum menemukan nilai kehidupan. Rasa cinta terhadap semua makhluk hidup adalah sifat termulia manusia. Aku membenci setiap gelombang samudera dengan semangat. Jika saya diberi 1 kali kesempatan lagi untuk hidup, saya akan membuat peraturan untuk membaca beberapa puisi, dan mendengarkan musik setidaknya 1 kali setiap minggu. Cinta untuk semua makhluk hidup adalah atribut manusia yang paling mulia.
Kita berhenti mencari monster di bawah tempat tidur kita, ketika menyadari bahwa mereka ada di dalam diri kita. Saya tidak cenderung mengikuti secara membabi buta atas pimpinan orang lain. Satu hukum umum, yang mengarah pada kemajuan semua makhluk organik, yaitu, berlipat ganda, bervariasi, biarkan yang terkuat hidup dan yang terlemah mati. Selain cinta dan simpati, hewan menunjukkan sifat-sifat lain yang berhubungan dengan naluri sosial yang dalam diri, yang disebut moral. Penutup demikianlah, kumpulan kata bijak Charles Darwin yang terkenal, seorang ilmuwan hebat berkat teori evolusi yang dicetusnya. Semoga ulasan kutipan tokoh dunia di atas bisa bermanfaat buat kamu. Terima kasih.